Ini nggak ada bajai ya? Ngomong sama siapa? Gua ngomong sendiri kalau jam segini. Ya ngomong sama lu. Katanya orang kaya, masa naik bajai? Masa gua naik pohon? Emang gua semut? Gua banting lu, berantakan lu. Ih, galak amat sih abang. Oh. Itu dia bajai. Ah. Kenapa sih? Ih, Mimi. Mimi tahu nggak? Kita itu disuruh ke rumah Mami. Mami mau kawin lagi. Hah? Kawin lagi? Oh. Bang, jangan bang. Bang, celamitan aja, main masuk-masuk aja, gimana sih? Lah, masuk kenapa emang? Orang gua ada minyaknya. Jalan bang. Ini bini saya. Wah, nggak bisa dibiarin ini. Jalan bang. Ye, abang sembarangan aja. Keluar kagak? Main masuk-masuk aja bang. Lo jangan maksain gua keluar ya. Tak gua lemes. Soalnya jalan kaki. Gua mesti naik bajai biar nggak lemes. Jalan bang. Kagak-kagak. Ini tuh bini saya. Keluar kagak? Siapa suruh lo kawin sama Kang Bajai? Jalan. Ini cewek bukan Akang Bajai. Bodoh amat, dia di depan. Mimi, bagaimana dong, Mi? Gua digoyang-goyangin. Abang, keluar kagak? Keluar. Lu aja yang keluar. Iya, abang bagaimana? Saya kan udah di luar. Ayo dong masuk kalau begitu. Hah? Saya suruh masuk? Iya. Udah, keluar nggak? Abang keluar. Keluar nggak? Ih, keluar. Stop. Itu siapa aja? Tangan keluar nggak? Keluar nggak? Ada, ranjang saya rusak, abang. Keluar kagak? Ih. Waduh. Soang lu. Gua main tinggal aja lu. Emang gua anak tiri ditinggal? Awas lo, ntar ketemu gua injak-injak, gua kubur hidup-hidup.